ดูลายศึกกับกูนะ ไม่ดูเหรอ หลวงพ่อไม่ดูเหรอ ดู ท่านสาธุชนทั้งหลาย เนี่ยมันชัดเจนอะ ก็พยายามบอกนี้แล้ว มันทำยังไงได้ พยายามแล้ว แตก แตก ขี้แตก ส้มแก่นเดียวนะ ส้มแก่นเดียวนะ ส้มแก่นเดียว โอ้ โด โด ไปปีละครั้ง ไปปีละครั้ง ปีละครั้ง ข้างไหน ที่ไหน เอาเป็นตีนะ เสียงดัง ปัง เออ อีกอะ เดี๋ยว อี มาใหม่ มาใหม่ ครั้งเดียว Yamahaṃ sammāsambuddhaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ svākkhātaṃ bhagavatā dhammaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ supaṭipannaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ yaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhipūtiṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhipūtiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ ratanattayappaṇāgāthāyo ceva saṃvegaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. Dhammo padīpo viya tassa satthuno, yo maggapākāmatabhīnapiṇṇako, lokuttaro yo ca tadatthadīpano, vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. Saṅgho sukhittābhyatikhettasaññito, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, lolapahīno ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ, vatthuttayaṃ vandayatābhisaṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dham Sambujjhadesito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhagāmī duggatapavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma. Jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā. Appiyehi sampayogo dukkho piyehi vippayogo dukkho yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathidaṃ. Rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Yesaṃ pariññāya dharamāno so bhagavā evaṃ bahulaṃ sāvake vineti. Evaṃ bhāgā ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccaṃ. Rūpaṃ anattā, vedanā anattā, saññā anattā, saṅkhārā anattā, viññāṇaṃ anattā. Sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇāmha jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi dukkhotiṇṇā dukkhaparetā. Appevanāmimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ saddhā agārasmā anagāriyaṃ pabbajitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma. Bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. Handa mayaṃ taṃ khaṇikapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, Yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi. Yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṇhatthakuṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti dvattiṃsākāraṃ ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ kammaṭṭhānaṃ punabbhavoti aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti. Saṃviyyati, tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ, khayattena niccaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ dukkhaṃ, khayattena sukhaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ anattā, āsarakkhatena sāraṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ aniccaṃ, nāmarūpaṃ dukkhaṃ, nāmarūpaṃ anattā, niccaṃ vata nibbānaṃ, sukhaṃ vata nibbānaṃ, sāraṃ vata nibbānaṃ, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Katamā ca nanda ānāpānasati? Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā so sato vā asassati, sato passasati, diṭṭhaṃ vā assassanto diṭṭhaṃ assassantaṃ pajānāti, diṭṭhaṃ vā assassanto diṭṭhaṃ passassamīti pajānāti, rassaṃ vā assassanto rassaṃ assassamīti pajānāti, rassaṃ vā passassanto rassaṃ passassamīti pajānāti, sabbakāyapaṭisaṃvedi assasissamīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedi passasissamīti sikkhati, passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissamīti sikkhati, passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissamīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedi assasissamīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedi passasissamīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedi assasissamīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedi passasissamīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedi assasissamīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedi passasissamīti sikkhati, passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissamīti sikkhati, passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissamīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedi assasissamīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedi passasissamīti sikkhati, abhippamodayaṃ cittaṃ assasissamīti sikkhati, abhippamodayaṃ cittaṃ passasissamīti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ assasissamīti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ passasissamīti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ assasissamīti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ passasissamīti sikkhati, aniccānupassī assasissamīti sikkhati, aniccānupassī passasissamīti sikkhati, virāgānupassī assasissamīti sikkhati, virāgānupassī passasissamīti sikkhati, nirodhānupassī assasissamīti sikkhati, nirodhānupassī passasissamīti sikkhati, paṭinissagānupassī assasissamīti sikkhati, paṭinissagānupassī passasissamīti sikkhati, ayaṃ vuccatā nanda ānāpānasati. Buddhānussati mettā ca asubhaṃ maraṇassati, itimā caturārakkha bhikkhū bhāveyya sīlavā anantavihāraguṇaṃ guṇato nussaraṃ muniṃ bhāveyya buddhimā bhikkhū buddhānussatimatthito savāsane girisikho eko sabbe nikkhatiya āhu susuddhasantāno bojjhaṅgānañca sattāraho sabbakālagate dhamme sabbe sammāsāyaṃ muni sabbakālena pūjitva eko sabbaññutaṃ tato vipassanādivijjāhi sīlādicāraṇehi ca sosamitehi sampanno gaganābhīhi nāyako samāgato subhadānaṃ āmokavacano ca sotthi vittassa vilokassa yathā niravase tato anekehi guṇokehi sabbasantuttamo aho anekehi upāyehi naradhammedhammehi ca eko sabbassa lokassa sabba-atthānussāsako pākayati cariyādīnaṃ guṇānaṃ paramo nidhi paññāyassa sabbadhammesu karuṇā sabbasantuso attattānaṃ parattānaṃ sādhikā guṇaseṭṭhikā dāyāya pāramī citvā paññāya dānamuttari uttari sabbadhammesu dāyāyaññe ca uttari disāmāno disāvacā upādayo acintayyo asaraṇayaññe dhammakāye katavakkhati buddhānussatibhāvanā anupamāya sabbesaṃ sattānaṃ sukhakammataṃ phasitvā kamato mettaṃ sabbasantesu bhāvaye sukhī bhaveyya niddukkho ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya etā ca me sukhī hontu paccattā ca taverino imāmi kammakkhettaṃ me sattā hontu sukhī sattā tato ahañca rajjesu cakkavāḷesu cāntuno samantā cakkavāḷesu sattānantesu pāṇino sukhino puggalā bhūtā attabhāvagatā siyuṃ tathā iti bhummā ceva ariyā nariyāpi ca devā narā abbhayatā tathā disāsu cāti mettānussatibhāvanā aviññāṇasubhānibhāvaṃ saviññāṇasubhaṃ imaṃ kāyaṃ asubhato phassaṃ asubhaṃ bhāvaye yadi vaṇṇasantānagandhehi asayo kalaṭato takkappaṭikūlānikāye me guṇapāṇidhavissorasā āditaṇhāpi guṇapācikujjhaṅkayaniṭṭhitaṃ ahaññūhi asuci tassa kāye me guṇapetiṭṭhaṃ khīme khīmiva kāyo yaṃ asuciṃ visamuṭṭhito anto asucisampanno guṇavaccaguṭiviya asucisaṅkhāte niccaṃ yathā medakattālikā nānāgirivakulāvasopākaccaṇḍanikā viya gandhabhūto rogabhūto vaṇṇabhūto samudayo aseṭṭhi jotisi kujjo pakiṇṇaguṇapuppha moti asubhānussatibhāvanā pavattati pātuññāya dāyuccattiyāyaṃ parūpamāya sampasambhāvaye maraṇassatiṃ mahāsampattisampattā yathā tathā matā idha kathā ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama esati uppādiyā sahevedaṃ maraṇaṃ agataṃ sattā maraṇatthāya okāsaṃ vata kho viya esati issakaṃ anivattataṃ sattataṃ kamanussakaṃ jīvitaṃ udayāyabhāgaṃ suriyo viya dhāvati vijjulapuppullausāvajalārājiparikkhayaṃ gatha kho variputassa avadhāpi avariyo suññasandhānabhuññiti vuḍḍhibhūte jinattavāyaṃ gateti maraṇaṃ khippaṃ kātumāti sakke katā pañcayānañca vegaññā bāhirajjhattupaddavā maramūlaṃ namissāmi maramāno anukkhaṇanti maraṇānussatibhāvanā bhāvetvā caturārakkha avajjeyyaṃ anantaraṃ mahāsaṃvegavatthuni atha atītaviriyo jāti jarābyādhi cuti apāyā atītā upaddavā vata dukkhā idāni āhāragavesi dukkhasaṃvegavatthuni imāni aṭṭha tato ca sāyamagge Yeva imaṃ vidhiṃ yo āsevate saddamattā hitābhilāsī pamodati sotthi vipulā mahāparivaṇṇo seṭṭho sukhaṃ munivaravacanaṃ sukhena te namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ sadā sadā hontu sukhī averā abyāpajjhā sakalo dukkanto gacchantu sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ sadā sadā hontu sukhī averā abyāpajjhā sakalo dukkanto gacchantu sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi caturāri. Sadā sadā hontu sukhī averā abyāpajjhā sakalo dukkanto gacchantu sabbe maraṇaṃ ahañca itimā caturāripaṭighā. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānānāvarasaṃyutte dhammapākāralaṅkate vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito ti. Jayapañjarapannarasagāthā niṭṭhitā. Indajātā devajātā brahmajātā mahābrahmajātā isijātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā purisajātā mahāpurisajātā cakkavattijātā mahācakkavattijātā buddhajātā paccekabuddhajātā arahantajātā sabbasiddhivijjādharānaṃ jātā sabbalokācariyānaṃ jātā sabbalokādhipatiyānaṃ jātā etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, seyyathidaṃ huru huru svāhāya. Uṇhassa vijayo dhammo loke anuttaro Namakāro sabbattantahitatthaye taṃ sabbaṃ gaṇhāhi devate parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hontu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hontu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhejjhaṃ devamanussānaṃ kaṭṭhukkaṃ tittikaṃ rasaṃ ambilaṃ lavaṇañceva sabbabhayāti vinassantu. Ekaddhavidhi catuppañcasattataṃ dinaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu. Jīvitānaṃ dadantu te jīvitānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hontu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyanaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati. Dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhassa vijayo niṭṭhito. Sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ Sahassaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasutte ca atthamaṅgalasuttake samayante ca uruvaṭṭe dhammacakke parabhave devatā samitiṃ tathā appamāya anāpakā dhammābhisamayo ye gaṇanātho asaṅkhayoti. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Subhāsitaṃ kiñcipi vo bhaṇemu puññe satupaṭṭhākaraṃ anukārakānaṃ tasmā hi bhūtā nisāmethu sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya bhūtesu pāṇahaṃ katā paṭighaāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ paccopakāraṃ abhikaṅkhamānā te kho manussā tanukānubhāvā mettā visesena iddhikā ca adissamānā manussehi ñātā tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Punnapāraṃ yathā bhūmi majjharājā mahāsare uṇhe suriyasantāpe sare udakaṃ jayatha tato gaṅgā ca kiccā ca kaṅkā kulālasenakā vakayanti divārattā te upādiniyā evaṃ citte sahaṃ tattha saha ñātibhi pīḷito khena nu kho upāyena yadi dukkhā pamuccaye cittā jitvāna kammatthaṃ saccaṃ atthasaṃ passayaṃ sace satvā pamodeti ñātīnaṃ taṃ atikkāya anusaritvā sataṃ dhammaṃ paramatthaṃ vicintayyaṃ ākāse saccakiriyaṃ yaṃ loke duvassa sataṃ yato carāmi attānaṃ yato vatthu tamhi viññū taṃ nābhijānāmi sañcicca ekapāṇaṃ vihiṃsitā etena saccavajjena pajjunno abhivajjato abhiṭhānāya pajjuṇṇanītiṃ katvāna janasāya tattha sokāya rajje imase sokā pamuccaya sahagatā saccavajje pajjunno abhivajjiya dhāraṇīnañca pūretvā daṇḍena abhivajjatā evarūpā saccavajjam katvā viriyamuttamaṃ vajjapesiṃ mahāmettā tattha tejapālajito saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyāparamā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakkhittiyā pākārañca nalindira arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇuppetā sukhī ṭhitā. Etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakkhittiyā pākārañca nalindira arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇuppetā sukhī ṭhitā. Etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakkhittiyā bhāsarā ca tindā narindira arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇuppetā sukhī ṭhitā etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. ไหว้พระพร Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto yathādhiko ca nibbuto. ฮัลโหล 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 หลีกหน่อย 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 หลีก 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 Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato